Li pa pe son, li pa pe, kouma apel sa? Li pa pe kriye, abitie kriye gramatin. E li pa pe kriye. La, mo finn met ti neve la, vinn ouver laport la. Kan ale, li tourn koumsa. An tou le ka gramatin, ou abitie al get li? Wi, mo, an kontan kan mo tape, li ouver laport, li leve, li vinn ouver. Azordi pa nou vinn ouver. Dakor. Donk, ou'nn ale, ou'nn tap laport? Wi. Personn pa'nn reponn? Non, non. Dakor. Ki ete pou ou sa? Mo boper. Ah, boper. E kouma ou trouv lekor, seki mo konpran, lekor ti kouver avek gra. Wi, wi. Ou trouv boukou disan anba, me ki premie reaksion ou gagne kan ou trouv sa, ou? Ah wi, mo gagn sok. Mo santi mwa pa bien ditou, depi aster la, mo santi mwa pa bien. La ou vini, ou vinn dir ou mari ki ena, ki problem. Mo misie ti fini al travay, la mo belser inn sonn li. E la misie inn vini deswit. E ou kone apepre ki ler ou trouv sa, ou, gramatin? 9 er, 9 er gramatin. 9 er gramatin. Se bon. Mersi.